Chiv Keeb tshooj 21. Yexaub foom koob hmoov rau Xalas raws li nws twb hais tseg lawm, thiab Yexaub ua rau Xalas raws li nws tau cog lus cia. Xalas thiaj xeeb tub thiab yug tau ib tug tub rau Anplahas thaum Anplahas laus heev thiab yog lub sij hawm uas Vajtswv tau hais rau nws lawm. Anplahas tis npe rau tus tub uas Xalas yug rau nws hu ua Yihas, thiab Anplahas muab nws tus tub Yihas ua kev cai txiav rau thaum uas muaj yim hnub lawm, raws li Vajtswv tau kom nws ua. Anplahas muaj 100 xyoo rau hnub yug Yihas. Mas Xalas hais tias, Vajtswv ua rau kuv luag zoo siab, txhua tus uas tau hnov yuav nrog kuv luag thiab. Thiab Xalas hais tias, Leej twg yuav hais tau rau Anplahas tias Xalas yuav pub mis rau me nyuam noj? Tiam sis kuv yug tau ib tug tub rau raws li thaum nws laus heev lawm. Tus me tub ntawd kuj hlob thiab tseg mis lawm. Anplahas npaj ua ib rooj noj rau hnub uas Yihas tseg mis. Tiam sis Xalas pom Hakas uas yog neeg Iziv tus tub uas yug rau Anplahas luag luag nws tus tub. Xalas thiaj hais rau Anplahas tias, Cia li muab tus nkauj qhe no thiab nws tus tub tiab khiav mus, rau qhov kuv tsis kheev tus nkauj qhe no tus tub nrog kuv tus tub Yihas txais qub tseem qub tes. Qhov no ua rau Anplahas nyuaj siab vim yog saib rau tus tub Yixamaes. Tiam sis Vajtswv hais rau Anplahas tias, Tsis txhob nyuaj siab rau tus me nyuam thiab koj tus nkauj qhe. Xalas hais li cas koj cia li ua li ntawd, rau qhov koj caj ces yuav yog tshwm ntawm Yihas mus. Tus nkauj qhe thiab tus tub kuv kuj yuav pub ua tau ib haiv neeg loj thiab vim nws yog koj noob. Anplahas thiaj sawv ntxov tsees, muab ncuav thiab muab nab dej tsaws rau Hakas ris saum xwb pws, thiab xa nws nrog tus me nyuam ua ke tawm mus. Nws thiaj tawm mus thiab mus mus los los hauv teb chaws Moj sab qhua Npe-aws-xanpas. Thaum nab dej ntawd tag lawm, Hakas txawm muab tus me nyuam tso rau qab ib tsob ntoo. Ces nws txawm zaum rau ib cag kwv lam deb li tua ib neeg, vim nws hais tias, Kuv tsis xav pom kuv tus me nyuam tu siav. Thaum nws tseem zaum qhov ntawd, nws tsa suab quaj. Vajtswv hnov tus me nyuam ntawd lub suab, mas Vajtswv tus tub txib saum ntuj hu saum ntuj tuaj rau Hakas tias, Ua li cas, koj ua li cas lawm? Koj tsis txhob ntshai, rau qhov Vajtswv twb hnov tus me tub lub suab ntawm qhov chaw uas nws nyob lawm. Cia li sawv tsees mus tsa tus me tub tuav rawv nws txhais tes, rau qhov kuv yuav pub kom nws ua ib haiv neeg loj. Mas Vajtswv qhib Hakas lub qhov muag, nws txawm pom ib lub qhov dej. Nws thiaj mus ntim dej puv nkaus lub nab thiab muab rau tus me tub haus. Vajtswv nrog nraim tus me tub thiab thiaj kheev hlob. Nws nyob rau hauv teb chaws Moj sab qhua thiab ua tus uas txawj tua neev. Nws nyob hauv teb chaws Moj sab qhua Paslas. Nws niam yuav ib tug poj niam hauv Iziv teb chaws los rau nws. Thaum ntawd vaj ntxwv Anpimelej thiab Fikhaus uas yog Anpimelej tus thawj tub rog hais rau Anplahas tias, Vajtswv nrog nraim koj rau txhua yam uas koj ua. Vim li no mas nim no cia li tuav Vajtswv lub npe cog lus twv rau kuv ntawm no tias koj yuav tsis ntxeev ntxiag kuv thiab kuv tej tub ki thiab kuv caj ces, thiab kuv tau ua zoo li cas rau koj lawm, koj yuav ua ib yam li ntawd rau kuv thiab rau kuv lub teb chaws koj tseem ua qhua nyob no. Anplahas thiaj hais tias, Kuv cog lus twv li ntawd. Thaum Anplahas ywg rau Anpimelej hais txog lub qhov dej uas Anpimelej cov tub qhe muab txeeb lawm, Anpimelej hais tias, Kuv tsis paub leej twg ua li no. Koj tsis tau hais rau kuv, kuv yuav tsis tau hnov txog lub no hnub no. Anplahas thiaj coj cov yaj thiab nyuj tuaj pub rau Anpimelej, mas ob tug thiaj sib cog lus. Anpimelej thiaj cais xya tus xyuas yaj tawm ntawm pab yaj. Anpimelej hais rau Anplahas tias, Xya tus xyuas yaj uas koj muab cais rau ib cag yog dab tsi? Anplahas hais tias, Xya tus xyuas yaj ntawd thov cia li txais ntawm kuv txhais tes, xwb koj thiaj ua tau tim khawv rau kuv tias kuv tau khawb lub qhov dej no. Vim li no thiaj hu lub qhov dej ntawd tias Npe-aws-xenpas, rau qhov ob tug tau cog lus twv tseg qhov chaw ntawd. Ob tug thiaj cog lus tseg li ntawd rau ntawm Npe-aws-xenpas. Mas Anpimelej thiab Fikhaus uas yog tus thawj tub rog kuj rov qab mus rau hauv cov Filixatais lub teb chaws lawm. Anplahas cog ib tsob nyuam ntoo Tamalis rau ntawm Npe-aws-xenpas, thiab tuav Yawm Saub uas yog Vajtswv muaj txoj sia nyob mus ib txhis lub npe thov qhov ntawd. Mas Anplahas ua qhua nyob hauv cov Filixatais lub teb chaws tau ntau hnub. Dhau ntawd los Vajtswv sim Anplahas lub siab mas hais rau nws tias, Anplahas! Anplahas teb tias, Kuv nyob no. Vajtswv hais tias, Cia li coj koj tus tub Yihas, yog koj tus tub uas koj hlub, mus rau Mauliyas teb chaws thiab muab nws hlawv xyeem rau saum lub roob uas kuv yuav qhia koj. Anplahas txawm sawv ntxov tsees nom eeb rau saum nees luav thiab noj nws ob tug tub qhe, cov uas tseem hluas thiab nws tus tub Yihas nrog nws mus. Nws txiav taws siv hlawv xyeem thiab taug kev mus rau lub chaw uas Vajtswv hais rau nws. Thaum mus tau peb hnub lawm, Anplahas tsa muag ntsia pom lub chaw nyob deb deb. Anplahas thiaj hais rau ob tug tub qhe hais tias, Neb nrog nees luav nyob ntawm no, kuv thiab kuv tus tub yuav mus rau tim ub, mus pe hawm Vajtswv tag, wb mam li rov los rau ntawm no. Anplahas muab cov taws yuav siv hlawv xyeem ntawd rau tus tub Yihas kwv, thiab nws coj hluav taws thiab riam hauv nws txhais tes. Ces ob tug thiaj ua ke mus. Yihas hais rau nws txiv Anplahas tias, Txiv! Anplahas teb tias, Me tub, koj hais dab tsi? Yihas thiaj hais tias, Muaj hluav taws thiab muaj taws rauv, tiam sis tsis muaj me nyuam yaj uas yuav muab hlawv xyeem nyob qhov twg. Anplahas hais tias, Me tub, Vajtswv yuav npaj thiab pub tus me nyuam yaj uas siv hlawv xyeem ntawd. Mas ob tug thiaj ua ke taug kev mus. Thaum ob tug mus txog qhov chaw uas Vajtswv tau hais rau nws lawm, Anplahas txawm ua ib lub thaj rau qhov ntawd thiab muab cov taws tib twb zoo rau saud. Nws muab nws tus tub Yihas khi hlo tso rau saum cov taws saum lub thaj. Ces Anplahas txawm cev tes muab riam los yuav tua nws tus tub. Tiam sis Yawm Saub tus tub txib saum ntuj hu saum ntuj tuaj rau nws hais tias, Anplahas, Anplahas! Anplahas teb tias, Kuv nyob ntawm no. Tus tub txib saum ntuj hais tias, Tsis txhob kov tus me tub thiab tsis txhob ua li cas rau nws kiag li, rau qhov nim no kuv paub tseeb lawm tias koj hwm thiab paub ntshai Vajtswv vim qhov uas koj sev nyog muab koj tus tub uas yog koj tus tub pub rau kuv. Anplahas tsa muag ntsia, ua cas pom muaj ib tug txiv yaj nyob tom nws qab ua txwm kub khaub zig rau ib xuv ntoo ntom ntom. Anplahas thiaj mus muab tus txiv yaj ntawd los xyeem ua kev cai hlawv xyeem theej nws tus tub chaw. Anplahas thiaj hu qhov chaw ntawd tias Yawm Saub, Yawm Saub yuav npaj thiab pub, yam li uas hais lus txog niaj hnub nim no tias, yuav npaj thiab pub rau saum Yawm Saub lub roob. Yawm Saub tus tub txib saum ntuj hu saum ntuj tuaj rau Anplahas zaum ob thiab hais tias, Yawm Saub hais tias, Kuv tuav kuv lub npe cog lus ruaj tias, vim qhov uas koj ua li no es sev nyog koj tus tub uas yog koj tib tug tub, mas kuv yuav foom koob hmoov rau koj tiag tiag li. Kuv yuav ua rau koj caj ces huam vam coob heev ib yam li tej hnub qub saum ntuj thiab ib yam li tej suab zeb ntawm ntug hiav txwv. Koj caj ces yuav tau xeeb cuab tej rooj loog uas lawv tug. Ib tsoom teb chaws hauv lub ntiaj teb yuav tau koob hmoov ntawm koj caj ces, vim koj mloog kuv tej lus. Anplahas thiaj rov qab mus ntsib ob tug tub qhe hluas, thiab lawv ua ke mus rau Npe-aus-xenpas. Anplahas kuj nyob ntawm Npe-aus-xenpas. Dhau ntawd los muaj neeg hais rau Anplahas tias, Mekhas yug tau me nyuam rau koj tus kwv Nahaus uas yog tus hlob, Npub yog tus kwv, thiab muaj Khemuees uas yog Alas txiv, thiab Kheses, Haxos, Pidas, Yilas thiab Npethuees. Npethuees yog Lenpekhas txiv. Mekhas yug tau yim leej tub no rau Nahaus uas yog Anplahas tus kwv. Tsis tas li ntawd, Nahaus tus niam yau uas ua npe hu ua Le-umas yug tau Thenpas, Kahas, Thahas thiab Ma-akhas.